Hola amigos, buenos días. Este vídeo no es muy agradable y no es muy agradable porque lo que os voy a contar pues es muy triste, es muy lamentable y a nadie nos gusta hablar de esto, pero es algo que tenéis que conocer y ya intuís que vuestro perro pues lógicamente parece que se está muriendo, pues no deja de ser muy recomendable que llaméis a vuestro veterinario pues para que un poquito acelerar el proceso, más que nada para que no tenga ninguna reacción anómala, es decir, que de verdad sea el proceso este de dormirse. Es lo que os explicaba en este vídeo cuando os hablaba de la eutanasia, que os explicaba cómo es el proceso de eutanasiar a un perro. Pues básicamente es eso, y luego pues luego viene todo el papeleo, como ocurre con las personas también, de que hay que dar de baja al perro en los registros. Aquí en Europa está el tema del microchip, que hay que avisar que ya no está ese microchip activo, etcétera, etcétera. Luego ha surgido todo un negocio de funerarias, incineradoras de animales, que bueno, pues que cada uno en la medida de sus posibilidades que haga o proceda conforme entienda. Y sin embargo, para mí lo más importante es cómo hacer frente a la muerte de un perro. Y para mí una de las mejores maneras de hacer frente a la muerte de un perro, y quizás os parezca un poco cínico, pero yo creo que con los años pues es lo que ves, es intentar tener una nueva mascota. No para que sustituya a la anterior, porque nunca lo va a hacer, nunca lo va a conseguir, eso también lo tengo más que claro, pero sí que es cierto que una nueva mascota os va a ayudar, y mucho, pero mucho, a volcar esa necesidad que tenemos todos los humanos de dar cariño, de una manera u otra. Y lo podemos dar hacia otro ser humano, pero a veces pues somos un poquito más remilgados, nos cuesta un poquito más, y los perros pues son unos animales que son muy agradecidos, es decir, nos devuelven por 3, por 10 o por 1000 el poco o mucho cariño que les demos, y además se nota muchísimo. Y poco más, nada más. Esto era lo que os quería comentar en este vídeo. Aquí os dejo un enlace para que os suscribáis y nos preguntéis cualquier duda que tengáis sobre la salud o por cualquier problema de vuestro perro. Aquí veréis un corazoncito en la parte de abajo del vídeo por si nos queréis apoyar económicamente, para que tengamos a más personas respondiéndoos a las múltiples preguntas que nos hacéis. Y aquí os dejo un vídeo también para que sigáis viendo contenido del canal, y es una forma muy adecuada de que nos ayudéis a crecer en YouTube. Nada, muchas gracias, nos seguimos viendo y sobre todo cuidaros mucho. Hasta luego.